Rajasara lai khele no samse Rajasara hwnkhe mani kwcharo. Mono 5 din doctor rest nadi saka, omo 5 din rest. Je at least je road ni swkang mane road to chwng cross khlainai obviously, ah jaga ni. Ah jaga o thangna kintu tabuk. Are nang khe 5 din pore thanai tobo apatoto. Rest lagan ta. O Jowai o le do thik ase nwng Jowai tongna muchung khe chwng nangkhe clear khe thang tongnai ta hai. Jodi Bunches Hospital o jekunu thangna nangbo aro hwnkhe school o. Din bo condition o parke twlangna baro subida se aro. Gari, gari, gari. Oi, gari, gari. Boni infection aswk wanajaknai kwrwi, sudu boni yakung kukmani abo injection kaisa infection ni bagwi mananai. Boni pore chwng mairok twirok chalai thangkheno abo automatically kaham no wngnai. Just we need your prayer, chwng norokni surimung nango, khulumung nango, aswkno hambai. Swkango hambai, chwng tabuk hospital o sok phaijak, chini Jowai Civil Hospital, Lailong na, Lailong o chwng sok phaijak. Tak chini rogi takhuk Phayung David Murasing, motamoti kaham no sok phaijak, wananani kwrwi. Tani hwnkhe belai porishrom wngmani bagwi tei mairok digest ba omo hai borok chajakya khe chwng belai long journey khaimani bisingtwi no omo hai gotona wng thangkha, hai phano motamoti ta kaham o phaikha, aswk lukurok panic wngwi wanawi nai atongko wngnani kok kwrwi. Haiphano suri baidi, karon bini yakungrok bo phatijak, boni aborok bo deharok, boni gastric rok wngjak, boni gastric tongo. Aboni bagwi boni bokhorok mihimjagwi omo hai khe tini kwlai thangkha lamao. Tak chwng hospital o phainai doctor treatment khaimani bisingo wanajaknai kwrwi hinwi doctor sakha. Aboni bagwi ang aswk kok sana muchungo, sara Tripura ni jeta call khaiwi swngnairok, borok jotono no suri di tei suri mano aro tongdi kaham kwrwng khe hamsugwi manani bagwi aswk wanajaknai kwrwi. Hambai. Belai belai khe hambai. Belai belai khe hambai. Miya o chwng 5ta Aichuk ni simi himlaimani. Boni pore chwng waisa baino diporo kisa rest namani pore waisa baino horni koita se kamo? Horni 3:30 jora chwng himlaikha, himlaini tamo se kamo Ma Kali Hotel. Uskang khe 1:30, tini khe 3:30 jora. Miya phoro khe tamo khe mala police rok bo nini escort khaikha hwnkhe ba hopung no himlai makha, police rok bo khub kosto mankha. Assam police no bo khub thanks janogo tei borokni je kosto, borok bo belai khe kosto mankha horo ekdom hopung duty o ma rwkha. Ekdom miya phoro bo sapung hopung borok no chwng loge ma rwkha. PS to PS, haphano borok PS ni paikha khe change thangkhe miya phoro prai sana thangkhe pasta PS wngkha na, pasta de soita PS wngkha se chwng omo mori. Tinta PS, charta outpost. Tinta ya, pasta PS khe outpost ni badai bwta. Pasta PS chwng miya phoro cross khaikha. Chwng bathana tongmani ekhono opposite lekha kok kwrwi abo to. Hingkhe 3:30 jora hingkha, tini khe kisa wansuk naileno bwswk jora twi thangwi man. Hingkhe ang wansukmani khe Meghalaya border tei kisa gana. Meghalaya bising habwino chwng wansuk lai sinai, bwswk jora tei chwng himnai himya. Tini start khe laigra sinai. Jottoni no ashirbad nango, diyaimung nango, aboni bagwino tini naidi yathek phulijak. Jotto kisu aswk kosto phano hopung sapung hinwi ma tongo, miracle sara kichu. Jottoni ashirbad sara bo kichu ya. Hingke tei kaisa kobokmung chini hasteo tongnai jotto party ni chini Tiprasa jotto leader tongnai rok, omo Tiprasa wngwi se movement khai tongo. Kono political party ni banner ya, kono political flag kwrwi, only Indian flag. Chwng India ni bwsa tei Tripura India ni part, aboni India no part. Ang bagwi India ni PM o jehetu PM, Tiprasa. Why Govt of India silent? Hingkhe why Govt of India silent? Hingkhe omo cholo Delhi kuch na kuch to milega. Hingkhe asawi chwng thanglaijao. O asawi Tiprasa chwngno nasigwi tongo. Phiya ang koboknai, sudu omo Tiprasa lukurokni bagwi ya o message. Tiprasa ni vote nawi, Tiprasa ni ST seat o vote bachawi, jara neta chanai rok, je kono party ni phano wngthung, Tiprasa ni vote bai Tiprasa ni reservation no norok sujuk manwi tongo. Tiprasa jodio tini minority, a minority wngmani pisini bo jodio neta rokni hat, chini Tiprasa neta rokni yak, saborokni yak abo tang khulugwi saliya, jotono sai mano. Hingke chwng Tiprasa neta rokni jehetu yak tongo ba, o Tiprasa neta to phano chwng o ST reservation no bachawi chwng rajniti khai tongo, jatino dophano phiyoknai hinwi sainai. Election phaikhe vote nalaio, hingke lukurok bisas khainai, poder pod lukurokno kok sawi nai vote nalaio. Phaidi tabuk waisa movement kwrak khailaiano. Ano simi naisai tan tonglainai ba, ano simi follow khai tangwi tonglainai ba. Ang MLA buya, MDC buya. Jodio MLA, MDC, EM baksa loge rwkha. Kintu sudu ano loge rwma bai wngya. Sudu kaisa dol ni borok loge rwma bai wngya. Joto dol nino ma khainai. Telangana mano phano joto dol nino khaio. Norok bo para o ang hai khe himna nangya, aswk kothin o thangna nangya. At least janja para para o local local o indefinite movement, demonstration, indefinite hunger strike, indefinite blockade, indefinite non-cooperation, omo hai movement to norok bo khai mano. Hingke ang saichung hai khai tongma bai to sokti maya. Ano simi bwswk jora sogwi kha, bahai tong hinwi swngwi nai information nawi nai, phai nai kisa malai thangma bai to dopha yok di si. Norok jotono jokhon khorang tisanai, jotono pal khe jokhon khorang baksa khe norok movement start khainai jani ja amchaio. Norok jokhon norokni je voters rok, Tiprasa rok norokno je bisas khainai je asawi nai vote rwmani, aboni sude asole jokhon o borokni bagwi samung khainai abo kiphilwi. Aphuru se Tiprasa dopha yogwi mano, aboni bagwi norokno bo kobogwi janja janja amchaio janja elaka o norok bo o je same demand chini Tiprasa Accord tangwi implement khaijakya, Greater Tipraland tei illegal migration no twinai indefinite misil meeting bason ya hai se indefinite movement start khairna bagwi norokni thani kobok. Ar neta rok jodi khaiya khe lukurokno apni apno ma khaisinai Bharat Chharo Andolon khaima hai. Neta khaiya phano lukurokno khaina chengkha si, jottono revolt khaina chengkha. Nini aphro Indian Navy, Indian Army porjonto revolt khaina chengkha si. Nini Bharat Chharo Andolon last o 1947 ni swkang. Am bagwi se yok yangwi Ingres rok, British rok kharwi ma thango. Hingke ang bagwi no norokno omo hai kheno start khaisidi, omono sothik somoi hai se. Tei buphuru ba joto Tiprasa thansa, joto Tiprasa loge rwi tongo. Tiprasa rok amswk khe loge rwi tongo, amswk khe thansa tongo. O jorao jodi chwng movement khaimali, o jorao jodi chwng phan phunugwi nai, karenge marenge movement khaimali hingke tei buphuru khainai. O jora khaimali ha mane chwng tei kunu somoi khaimiya. Lukurokni support maya, support kwrwi. Abo ta salai si dai si lukurok fully no support khai si Tiprasa amchaiya. Aboni bagwi norokni thani jotono kobokmung tini ni start khaiya kok saya kintu start khainani bagwi suru khaisidi tei koyek din ni bisingo hinkhe se ani andolon bo move manai, success manai, bubagra bo hinkhe se oro Delhi o rengjaknai negotiation khainani bobo shokti mannai hai se. Hambai.